أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ngakire misilmi nege tulmati wonna tufankeyama alo womma wala xede wonna masin womburu be ke a naxe wonnaxe alqur'an fasari fira inchallah sosoxi keɲama won xa dina mali womma lonni xasabira womma fahamu xasabira alo wommarigi a masin ke a naxe subhanahu wa ta'ala. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ندل قوتي خسبي وننا النبافي ومبر ومارجي سبحانه وتعالى مقندي ونسسما سما بي القول سواب ما ألقى فندوم بي براجيرا براجي نخن سري فيما ألايرا ومتو ولقد وما آية ألا نخاوم بي. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. ونغو مرقي سبحانه وتعالى أنا مسن قرأ صلى الله عليه وسلم أقايا قرأ من تنيي به anaxawan wali naxan su a xa xeera kuntigi yira Ibrahim alayhi salam waliye nexe findi mato waliyera wali xoroxoye waliye nexera bafe xoroxo nima xa alayara gaxoy xamaranu ala xa yamori soxoma na masenye ala ni nama xeera xa yayi xaran a mantonye be ala ko wonxara me ala nu Ibrahima dangi masenye naxe ala naxe wa id ana namiyon me sallallahu alayhi wa sallam ayayi xare mantonye be ibtala Ibrahima Ibrahima matune a marigi yera rabbuhu a marigi yamori yera bi kalmatin masenyindira yamori masenye فأتمهن على نغ إبراهيم نغ كلي نغ تي يولي ربا فيرا طاعة لله على قصقيرا لأن لي نغ أنا ما توي ألو أقادي غم نغم برمو أبر كمالي إسماعيل على ما سنفع باللغة كريني أخنفقة نفين دينا ما تو بالبليرا حال على نغيوم به فلما أسلم وتله للجبين وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا على نقابة أنا إبراهيم أنو أقادي غم إفريتو يتقر على خسرية به على نغا إبراهيم بأخا غم كن نقبا إسماعيل برجع مودي فلما ala naxa tem naxa efiringi aslama Ibrahima na xa dixame to kusuxuraba ala be ana ya bunaya inni ara fil manam anni adbahuka ana xa madi mbari tonxiye mbari kon naxaba ato i masa dixame be a muti a muguru ane if'al ma ana xa nba feraba i yamorxi naxan na satajiduni ifamanan lide insha Allahu min as-sabirin na sabarli yama ma to bilbile nan naki Ibrahim be marigi lonni le na anu afalafe akadi no aka dimba ya kasa tongo Palestine aka fara Makka e no aka dimba ye tagixi kuya nye gbegbe na fan finde ma to bilbile nan na Ibrahim man Numrud bun Kan'an no aka mengeya ka yenden teyama anaka yamori te xa Ibrahima wulte Ibrahima naxa sabarni famma Ala naxa na matu nɛnira, a naxa mara kamali ti fera na matu naxera. Qala Ibrahima naxa masin Ala xa mengeya be inni a naxa marigintan, astaghfirullah. Qala Ala naxa masin Ibrahima be inni ja'iluka linnas, a naxa n bari findi yarira tira adamadiye be, ja'iluka linnas imama, n fama ne findi de yarira tira diine ra ɲɛrɛfe yarira tiya ixe yaxema diine ra ɲɛrɛfe ixe yaxema diine xa application na, a naxa n fama ne findi de yarira tira adame be diine ra ɲɛrɛfe ra. Qala Ibrahima naxa masin Ala be wa min dhurriyati, a naxa marigi anun bonse. Qala Ala naxa masin la yanalu ahdi zalimin, a naxa mana layidi na yarira tiya na namiyonmeya dariye, a naxa munafima tɔɲɛgɛntema nanara lonnile naxa Ala xa mengeya falafe Ibrahima ma kandi naxan tama a bonse xa fera, a naxa ade muna sotoma a duniya giri mengeya xamunara diine mengeya nanara diine ra ɲɛrɛ mengeya diine yaratiya alinu yaratiya nan toara nu naxan finda alo duniya ra alo nato ke naxa to Ala ma falama nu tɔɲɛgɛnte muna sotoma ba mixi gbegbe na yarratira duniya kuito tɔɲɛgɛnte nara kono a to findi duniya giri mengeya nan na a danka duniya bene duniya giri nara Ala fima ne mixindema hali nexe findi tɔɲɛgɛntera nana to a to namiyon meya nan xarsa Ibrahima babe Ibrahima to makuletama naxa ade mixi nexe findi tɔɲɛgɛntera ne mu ma diinɛ yarratiya ra ɲɛrɛ daxi sotoma xa duniya daxi nara nun gbansan Ala fima ne manum bala duniya fima mexema o hali naxan mura fama xan mara yarratiya fi mexema hali tɔɲɛgɛnte nara nana to lonnile naxa Ala xa mengeya naxa ade la yanalu ahdi zalimin, mexi nexe findi tɔɲɛgɛntera ne mu sote tima mana yarratiyara na namiyon meyara. Wa id Ala man naxa waxati ye xaran imantonye be Muhammad sallallahu alaihi wasallam ja'alna albayta Ala naxa nali Kaaba banxi findine masabata barayi findira barayi sotodira linnas adame be wa amna Makka boxi man naxa findi boɲa salingirara xa mexi naxan suna kana aminan ibar findi boɲa sa mexira i xaxili barasa wattakhidhu Ala naxa yamoriti a naxa wo suxuiti min maqami Ibrahima, Ibrahima tiden naxe nananak Ibrahima tima geme naxan fari alkabara tefera a naxa na lingira wo men min findi musalla salidira wona siga wo xa arkan firin sali na lingira. Wa ahidina Ala naxa naxa yamoriti ila Ibrahima katrabi Ibrahima ra wa Ismaila ana qadixame Ismaila an tahira naxi firinɲi xa seniyeɲiraba baytiya Ala naxa mabanxira alkaaba litaifina mixi nexi fama i xafa tawafuraba na batira wal aakifina anun nexi fama i xa alitikafuraba na madukira wa rukka'i sujud anun nexi fama salde emini a xa banxi seniyen ji groupe doxo saxanɲe be. Wa id qala Ibrahim tem naxara Ibrahima naxa masin rabbi a naxa marigi ij'al araba nbe anum madixame hada balada yi alkaba boxi i xa be findi aminan dugutege boxira boɲa sa boxira warzuq ahlahu i xa Makka ke hasige mina samarati kelfera wurbogi Fanyi none birin ma man mixi yo mixi amana minhum naxan na danganiya eyama billah Ala xa mengeyama wal yawmil akhir, a naxa danganiya algiyama famma. Nanana Ibrahima xa ɲanigenu ne nan xa yi hɛri sɔtɔ, hɛri xa dan ne nan ma. Qala, Ala naxa masen: wa man kafara, xa naxan fan kafiriya, fa umatti'uhu, n hɛri fima nɛ na kanyi famma, qalila, kono a tanma hɛri dondorontinara ba enun na hɛri fatanma nɛ. Nana to Ala xa xɛra naxa masen sallallahu alaihi wasallam: inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. A naxa Ala duniya fima nɛ mixi ma naxan na fama anu naxan mura fama. Nanan na kin ka kere won xa kolon Ala naxa xa nɛmɛ mu dan xasa misilime gbansan xama, hali Ala ma tandinara Ala nɔma nɛ fɛrɛ fidama. Nanan naki nanara misilimi yini ma daxu e mexi naxan to a musalima kafiri nara Ala hɛri fi xama, e naxa nimisa Ala mi ki diinɛ yi, e naxa nimisa Ala mi ki alquran nɛ yira a alima itamu alima i xa diinɛ nde nan luxi a fahamura Ala mixi kife hɛri belebele ra naxa mu xili Ala xa xaninteya nan na na kanɲima dangi fetan na. Ala naxa nexe na kafiriya ne fan daxamu manɛ, kɔni tanga daxamu qalila dondorontinara ba a muluma duniya kɛ. Summa na danxanbe attaruhu, Ala naxa n fara gbilen ila adabi nar katarabi jahannama te xorora, wa bi'sa, a abata ɲaxu almasir, mexe naxan na ɲɔnde na findi jahannamara. Wa id, Ala naxa waxati ye xaran namiyame sallallahu alayhi wa sallam imantenye be yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida, Ala naxa Ibrahima tunu mai tira bama banki piliyera. Nanan naki lonnile naxa a Ibrahima alayhi salatu wasalam alkaba aline a sowajeman tan barno sa nanaki banki gbenyi barno sa a tan piliye nan nati. Nanato Ala naxa wa i yarfa'u Ibrahim alqawaida, atonu banki piliyera tema min albait kelfe alkaba bankima, wa Ismailu anu a xa dixame Ismail, rabbana efirinyi naxa masen Ibrahima nu Ismail: moxo marigi, taqabbal minna, a tongo moxo be moxo xa walira moxo barga alkaba tide e bara moxo yamori arkan firin bara sali, a tongo moxo be moxo xa walira, innaka tan Ala anta samiu itanan findege fime mengera kunyi xa duwawu melara alalim itanan mankulun sotox fe birma. Rabbana, moxo marigi, waj'alna, araba moxo be muslimin muslimaini moxo xa findi yete kan xurira itan Ala xa diine be, waj'alna moxo firin findi muslimaini yete kan xuru firinna itan Ala xa diine be, i xa moxo findi tillara itan Ala xa diine be, muslimaini laka, moxo xa findi xurulara yetema gurira itan Ala xa diine be, wa min zurriyatina, anu moxo xa yuriye moxo bonse nexe fama fade ne fan xa findi yete kanxurira itan Ala xa diine be, ummatan, i xa findi ɲamara, muslimatan, nexe findima yete xurira laka itan Ala xa diine be be nara me misilmi. Nanan naki misilmiya al istislam lillah, mixi naxa a yete kan maguru a yete kan xuru Ala xa sariye be, ana Ala xa sariye me halali ani waxon fi gbetena a bara naxan suganda kambe xa Ala xa sariye naxa fa a masi a naxa asl aslamtu n bara tim n bara n jate kan maguru Ala xa diine sariye be n bara ni waxon yiluna nanankili misilmi. Wa arina, muxu Marigi man xa masen moxo be, manasikana, moxo xa hiji wali rabama di, moxo naxa tongo moxo xunɲima, moxo naxa tongo moxo waxɔɲima. Nanan naki mexine sigama Makka, i lammana i xa na waliye kɛɲa kolon bene xa nali. Watubu alayna, i xa tongo moxo be moxo xa duwawura, innaka itan Ala anta tawwabu, itan yaati itanan findixi tuubi tongo mengera konɲi be, arrahim, iman findi hinnantera konɲi be, konɲi naxa yetara gbile tan Alama. Won bara won Marigi subhanahu wa ta'ala maxandi, Ala xa won findi yetara gbileɲira, Ala xa won ma yetara gbile fantongo. Rabbana, Ibrahima nu Ismaila ina moxo Marigi, wab'as, i xara samba, fihim, moxo na bonse yama, rasulan, xerara, minhum, fatendera, nanan findi Muhammad ra sallallahu alayhi wa sallam, yatlu alayhim, axa yayi xarebe, ayatik, itan Ala xa kabana kura, wa yuallimhum alkitaba, axera kulun kitabuyira, walhikmata, anun sunnara, wa yuzakkihim, axera saniyan kuye bati to ne ni xanuxo xuro i xa kuye bati luna, innaka itan Ala xa mengeya anta al aziz, itanan findixi no mengera, alhakim, itanan febir makkite xa sa keɲama. Waman yarqab, Ala naxa ndemu xoyima, ayi la yarqab, ndemu findima xoyimantera a fanxa mile an millati Ibrahima, Ibrahima xa dinema, ndemu findima xoyimantera, nde tondima a xa xoyi an millati Ibrahima, Ibrahima xa dinema. Mexi naxan nalu amu xoyi Ibrahima xa dinema, Ibrahima nu misilimi nan nara, mexi naxan nalu amu xoyi misilimiya dinema, illa man, Ala naxa fo mexi safiha nafsa, naxan xa fe fahamui kuyaxi, nananaki naxan xa xaxili xa fahamui mai kuyaxi, xori tan naxa naxan bara findi mexi xaxili ma papaxira, nanan mu xoyima Ibrahima xa dinema, nanan mu xoyima misilimiyama. Walaqad, Ala naxa nondinara, istafaynahu, ntanan sugandiraba na Ibrahima ra fi duniya, yi duniya be naxa namiyon fiyama, a naxa findi Ala yara gaxura, a naxa findi Ala xusoxira. Wa innahu, Ibrahima naxa mannake, fil akhirati, Ala naxa aligiyama loxe, lamina salihin, wallahi ana mexi fanye nan man yama. Id wakati ye xaran Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, qala lahu rabbuhu, a Marigi to a masabe, Ibrahima Marigi to a masabe, aslim, a naxa xuru findi xuru mexira madine be, findi yetama gurira madine be, findi tillara ma yamorira. Ibrahima mutti amuguro, qala, a naxa masin keren nan Marigi, aslamtu, mbara tin mbara findi yeto xurira, li rabbil alamin, dalise birinda Marigi be. Wassa biha Ibrahim, Ibrahima naxa ɲungui sa na diine xa fera, banihi, a xa di xa mema, xa di xa mema. Ibrahima naxa ɲungui sa, wa wassa Ibrahim, Ibrahima naxa yamurita, naxa ɲungui sa, biha, na diine xa fera, banihi, a xa di xemera, wa Yaqub, Yaquba fan nafan naxa ɲungui sa a xa di xemema yi diine xa fera. Ya baniya, a naxa madi, inna Allah, hakki Ala xa mengeya, istafa, abara sugandi, lakum, wo be, addina, misilimiya dinera, fala tamutunna, faxa fe mu kanama de, kono wo tondi saya naxa woli, illa fo wa antum muslimun, wo xa findi yetam xurira, yetama gurira Ala xa dine sariyebe. Am kunta shuhada, Ala naxa yahude be woto Ibrahima xa Lambe kankeya sama wo yetaxun a anu luxune yahudu nan nora. Ala naxa am kuntum shuhadaa ka wonu luxune seedera wonu nana id tem naxa hadara Yaquba a to fa Yaquba ma almautu sayara nannaki lonnile naxe saya mu fama mexima ina saya yira e fa no ñunguye sade xala xami mali kono inaxe hadara Yaqub almaut hadara naxanbe waxati tuma kore saya waxati tuma kore alo abara mo abara kulum fa den naxay gi nun duniya xay lui ano algiyama agbem fa luqa hadara Yaqub almaut saya waxati tuma kore Yaqubara id qala libanihi tem naxa naxa masa xa di xemebe ma ta'buduna anaxa madi wo mun se batuma min ba'di xandangi loxo qalu adi naxa fala na'budu ilahaka moxoye marigi nan batuma wa ilaha abaik anu i baba marigi Ibrahim Ibrahima nannaki wa Ismail ani Ismaila fan marigi wa Ishaqa ani Ishaqa fan marigi ilahan wahida ne birin no marigi kirin nan batuma wa nahnu moxo fan muslimuna moxo findima yete xurinan na lahu na marigi be ye aya bara masin wonbe nga kirin ye misilmi lamma i konto fili i kanna i xa saya soto dira ina kili i xa foxera ala foxo naxan fima mexi fanye xa walinan ya i xa diye maxori nan na kili wo mun se batuma nanan naki foxo kanye fallamma i xa katane diine nan xa sabati i xa foxora i xa katane i xa kulun nna dangi ma foxe findima fari burundi nan na ka a findima musara badida diine nan xa sabati i ŋarintegler naxe be manu i xa dangi nana to yimexe fanye naxe i xa diye maxori tilka ummatun ala naxe mantoɲe nan naki naxe xa feye xaranki naki qad khalat ne bara danginu laha anebe ma walira kasabat e naxan naba walakum ana wotan Muhammad mantoɲe fanbe ma kasabtum wo fan bara naxan naba wala tusaluna wumu maxorin ma amma fima kanu ne tun loxi ya'malun eno wal naxan nabama won bara won marigi subhanahu wa ta'ala maxandi ala xa wollan sawabe ma won ma batikui wa qalu yahude naxe kunu hudan misilmiye wo findi yahudira wolu yahudiya dine fari aw nasara xan mara wolu nasara ya dine fari tahtadu xa wolu yahudiya fari xan mara nasara ya dine wo bara matinge qul ala naxa masin xerabe sallallahu alayhi wa sallam e yabira bal i naxa ade wulenan naki millata Ibrahima Ibrahima xa kira hanifa nanan findi kira matingenxira nanan findi kirara naxan ba naxan ɲengen wule kira birin ma wama kana Ibrahima munu loxi min almushrikin xanna firin kafuye yama qulu wotan misilme woyinan falama amanna billah moxo tan bara denganiya alama wama anunse an unzila ilayna naxan barra goromoxoma wama anunse unzila ila Ibrahim naxan na goro Ibrahima ma nannaki sohfe Ibrahim wa Ishaqa wa Ismail anun naxan na goro Ismaila ma nake Ismail anu a baba nenuna kitabu kirinna wa Ishaqa ani Ishaqa wa Yaqub anu Yaqub naxan na gornema wala asbati anun ne xa mamadiye wama anun se utiya Musa naxan so Musa ye Taurat misilmi wa masin moxo tanbar denganiya yibirin ma wa Isa naxan so Isa yira Injil moxo bara denganiya na famma wama anun se utiya nabiyun Naxan su namiyɔnme birin yi min rabbihim fate marigira, moxo bara danganiya na birin ma. La nufarriqu, moxo mu fatan fasira bama, bayna ahadin, mixin de kerenna, minhum, fatan na xere yama. Wa nahnu, moxo tan, muslimuna, moxo bara findi yette kan xurira, muslimira, lahu, na Ala xa mengeyaɓe. Nannaki muslimi wontan kitabu birire konexi, kitabu naxan birin fatan Ala xa mengeyara, wo man xera fan birire konexi, xera naxan birin fatan Ala ra. Wo mu denganiyaxe xerandema, wo mu denganiya xerandema, won denganiyaxe xera birin ma, wo man tinxe kitabu fan birin na naxan fatan Ala xa mengeyara. Nanara xami huyomo Ala xa xera sallallahu alayhi wa sallam axa fere koni to mutara wo naxa ina dina yo fari na dina mo tongoma Ala xoni. Fa ina amanu, Ala naxa yahudu no nasara xe naxa danganiya e naxa tin bimisli ma seyondon ma amantum, wo danganiya bihi naxan ma, faqad ihtada, Ala naxa nondi nara e bara matinkin naleri. Wa in tawallaw, kono xayse kubeso e naxa tondi danganiyade, fa innama, Ala naxa ngama sen wobe, hum, e tan naleri, fi shiqaq, ina xunna ñaxu inan kui. Ala naxa xeraɓe sallallahu alayhi wa sallam, fasayakfika Allahu, Ala taala i wasamane ni xa dabarinteyama e xa fiñaxima. Fasayakfika, fasayakfikahumullah, Ala xa mengeya i wasamane ni xa fiñaxima e xa dabarinteyama. Wa huwa, Ala xa mengeya, assamiu, fime mengenara, alalim, atanan fi birin kulum. Subhanallahi, Ala xa gere soxi xori naxa gere iname subuxa naxan couleur masarama. Subhanallahi, Ala xa diine l'islam. Wa man ahsan, nde fan, min Allahi, dange Ala xa mengera, sibghatan, nanannaki gere sofira, nannaki misilmiya nan misilmira gerema, misilmiya nan misilmi masarama ine fa tu etu abarara kuleri dinera i dine ñingitoe i dine lahaletoe a soñira a wenyira a matuyira a lahale biri mun fere alima ara gerexe Ala xa dina nanna. Sibghatallah, Ala xa gere soxi, Ala xa misilmiya mixi na lo a kui ayera geremane ayanu mexi gbete masara. Ala na maxor nanti wa man ahsan, nde fam, min Allahi, danga Ala xa mengera, sibghatan, Ala xa gere soxira. Xamara nde fan naxa sibghatallah couleur naxan adama ma i fa naxema xaye forone awa xaye fiyexene xa lahala yora mexi naxan na couleur ba a naxa couleur gbete sa. Ala nana maxorintexe Ala xa couleur a naxan sema bene xa fa duniya couleur mundun na naxan fan dange Ala xa couleur ra. Nde fan naxa fasana ke subhanatallah nanaki kono l'islam nankilibe siboxa atana misilmira gerema ina tu i misilmiya lahale to ama Ala xa fahamu fi woma. Wa nahnu, moxo tan misilmiye, lahu, na Ala xa mengeyaɓe, abiduna, moxo findixi na Ala nan batumara. Qul, Muhammad amasin sallallahu alayhi wa sallam, yahudu nun nasara ɓe, atuhajjunana, wo moxo de gbagba fillah, Ala xa fe kui, wa huwa, na Ala xa mengeya, rabbuna, moxo marigi nannaki, wa rabbukum, anun wo fan marigi, walana, ana moxo ɓe, amaluna, moxo xa wali sarira, walakum, ana wo fan ɓe, amalukum, wo xa wali sarira, wa nahnu, moxo tan, mukhlisuna, moxo findi xarsalara, lahu, ne mengenan ɓe moxo xa batira. Am taquluna, kawa falamane, inna Ibrahima, a Ibrahima naxannaki, wa Ismaila, ani Ismaila, nanaki Ibrahima xa dixame, wa Ishaqa, ani Ishaqa. Wa Yaquba, anu Yaquba, wal asbata, anu ne xa mamadiye kanu ane nu duniya lernaxe huda enu na yahudiya dine nan fari aw nasara kama nasara ya dine. Qul, Muhammad amasebe, a antum wotan yahudu no nasara wotan a'lam wotanan ne xa fe kulun amillah dangala ra xanmara wotanan ne xa fe kulun i xa diine no i xa wali no i xa lahale dangala xa mengeyara. Wa man adlam, Ala na kan de toɲɛgɛ mimman dangi mexira katama shahadatan naxa naxun sede bafera indahu sede bafe naxa ayi min Allah sede bafe naxan fatan Ala ra xa makɛnɛ yahudu nu nasara i xa taurata nu inzila kui Ala xa xɛra man kute nana ene naxun nɛ e mutinne makɛnɛnde. Wama Allahu, Ala xa mengeya mufindixi, bi ghafilin, a xa nemuxi, amma fima ta'maluna, wo naxan nabama. Tilka ummatun, Ala naxa manto ɲinannira, qad khalat, nexe bara dangi, laha anebe ma kasabat, e wali naxan naba, walakum ana wo fanbe ma kasabtum, wo wali naxan naba. Wala tus'aluna, Ala naxa kono won maxorinma, amma fima kanu ya'malun, ne tonu luxi e wali naxan nabama. Nka kere misilmi ye naxe tulmatixi won na to fan keɲama won bara won marigi subhanahu wa ta'ala maxandi Ala xa a fahamu fi won ma won naxan falama Ala xa won lan sawabe ma won ma masenɲe kui naxe tulmatixi won na to fan keɲama won to danma bene. Ala xa loxo gbeta fi won ma, Ala xa won findi tillara dinera, Ala xa won findi yeta xurira dine be alu Ala taala a xa mixi fanye ma toxu won be ke a naxa ki naxe tin dinera. Ala xa limaniya xori fi won ma, Ala xa won ma Laginɛ boxira tanga, Ala xa won tanga fitina ma, Ala xa xaxili salu won be naxe na won yarato e tan yo won tan yo. Ala xa won biringa ko Ala yara, Ala xa won ma tinxin, Ala xa sabu bira won birin ma, Ala xa Laginɛ ɲaxun, Ala xa won tanga fitine ma, Ala xa won tanga albalawi ma. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.